back to my YouTube channel. Kadokave aphan sitame pini adap keme kardom pajir-iklo. Pini abangke, pini a-vlogs abangke nangtum aphan nangpaklang ponji lake neli pini ke hem si do mati di. Jengkha lasi non neli Diphu damthupo, lasi laso a-vlog si pini nanglitum aphan nangpaklang ponlo. Si nanglitum nanglang non, kosonsi neli ladak an pale pen kopi pima neli keklem nanglang non bamo. Non abangke dress ta kuri tang thailo ya. Lapen non hedi kedampo apor si arve ta kejang lo ya. Arve jang lo koson nang ne, koson nang ne dam ya, tumi ta arve jang pusi dam longledetlo. Oh, arve kejang ong si dam longledetlo yo. Ready, ready thailo arve jang aphan. Arve kejang hoi kali. Bar-et pen non Kheroni anlo amat adap breakfast hedi. Breakfast hecho ya. And singra, this is singra, Kheroni singra. Nek si nangthondun he. Ung lang ka. Singra cholaklo. Poisa ave mai dum dum lo. Mo jongsi cholang pote nangtum aphan hang bole, mo angkol po. Non ba train. Hojai, mane kali Lanka train station nanglelo non ke. Chepon tanglo lahan ta pechoi chot tang he. Yo. Lanka train stations. Nangthondun ayo. Non ticket kuri nanglang, pare train chonghong nanglang. Lanka train station nanglelo. Diphu train abang vangvelang. La abangke non kevangji ke lake Guwahati kedam train lo. Pini di train le do. La pini laso la Guwahati kedam train ta 30 minute le do, non ke 12 o'clock lo apor. 12 lo non apor ke. Non si train abang lang labang ke Guwahati train lo dei. Arleng dopik Guwahati damji atum yo Lanka pen. Pini ke train ke late ke non ta kanghong lolo, kanghong 2 hours bak dolo kanghong. Amat di non nangle dap ya, amat non si train ticket kuri damlang. Train ticket kuri nanglang ho dei. Lapu lo, lapu ta train ticket kuri adim lo, lapu ta kuri adim lo bade. Train ticket abang kuri lo. Lanka to Diphu ke 40 rupees hai, general hai. 40 rupees train ticket kuri lang ale. Non abangke platform number 2 nasi do, train ke platform number 2 nasi vai mati. Ho lapu abangke 1 lo, lapu abangke 2 lo. Diphu damji atum do tan, mon Arleng do ta. Train nangkelelo. Train nanglelo, train nanglelo. Arleng ave pin pini. A train ta late dolo, chut kanghong ta riding lo ama. Arleng abang ave pin. Lak sam lo kanghong. Aphrang ta Arleng kom lo pini. Lame, khali do lai laman ta ye. Pura khali khali. Ave ta janghong ta. So bolo bana Arleng kom lo. Lanka pen kebar lo yo. Lanka pen non bar bomlo. Neli ke aphi hoi si do he. Bank avepin. Lapu ta khali lo, lapu ta khali lo, netum nang ta. Arleng avepin ma rengmepi ko pini. Aphrang ke karjap loklok mati. Non Lumding an nanglelo ya, Lumding nanglelo mati pare la 50 rupees hai la biryani khichdi. Oh, non abang ke jo Diphu nanglelo lake, Diphu, Diphu ho lake, Diphu lo ya. Diphu nanglelo. Diphu nanglelo. Diphu nanglelo, pai sumpo. Diphu nangsun-etlo ya, Diphu nangsun-et pen non kedam aphan auto ri dam nanglang. Non Diphu station along sun-etlo ya. Pini angton adap along ta arleng kompik lahai lo manda ya. Amo ne chethap dim ta ave. Dam bom po. Aphi si ansi chethapdun ma di dam nang varelo. Lapu ta ding ta nang ya. Ne aphi hoi ansi chethapdun ma di. Oh, pan na. Ding ta na. Non dam nang ta nang pan. Yo, yo. Vlog sepuna hedi, public along kebonai hedi, api pi ma he. Bang nang lang prong po, kebonai ta karis duni ya de. Non ta nang lang prong angse le ya. Bonai ver ni, bonai ni ni ma di, non public along bonai aphan bor-i po bonai ta. Camera along lang di det le ya, pen apu lang rong ti po. Monit atum hedi, ta anuttin ta akekeng si kar-i ma he. Halapu athak abang ke arlu le si lapu arum aber si sunpong pai hopu dampo titi le. Ho lapu athak pen abang ke dam hala dak ta arlu nangkokpo pulo ke. Lapu si hat pet titi le ya. Seta ne abang e. Sele le pu ya le pare lapu pen athak pen si dampo ne abang. Haha, lapu dunde. Yo, lapu pen si damji titi lo. Athak pen si damji ne ke. Yo, arlu nang ulang lang ta. Lak le dike. Station nanglelo na. Ya. Diphu main station nanglelo. Kong ane? Hala kong ma. Hala, hala charge dung ma. Charge dung. Dak bulu. Jadi ali ya. Dhoro ya, dak bulu. 80 dak bulu. 80? Kom la, la an hai ko. La, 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 70 ma, dak bulu. To, to. Neliphan ke auto bhara ke dak Rongphong an pen dak hedi, 80 rupees si nanghang, nanglitum aphan e ko-an ma nangkehang, nanglitum nangthan tha dei. Kote helmet chikup kita nep ni ma? Nep ni. Nep ni di. Nep, nep. Nep, nep. Checking lo, checking lo. Ila, non ila, traffic jam ma. Oh, non. Oh, ada sampur ya? Hai, belum ya? Helmet kita ni. Chai lo me, kamsa de bide jang thu thai de. Ha? Helmet abide jang thu thai de, tio. Kamsa lo ya? Lelo, ya. Dak le. Oh, nangle chilong par ke. Nanglitum kanghon pen. Safe pen nangle chilong. Ya, ya, nanglelo. Pini a-vlog abang ke lapu-an avelo, nanglitum jongsi subscribe kelang pute nang subscribe lo-iknon, lapen kaprek a-video along ke interesting tanpo, lasi nanglitum jongsi subscribe kelang pute, lapen like pi kelang pute, pi sela ko, lasi mo next a-video abang ke puthot, nelitum puthot chetong thunang, lasi pini a-video ke la-an avelo, kardom.